Le lac doré de l'automne. Qu'il serait bon de reposer dans le grand lac doré de l'automne, comme les feuilles qui s'en vont, prises par la gaule du soleil bas. Dans ce là-bas de demi-brume, qu'il serait bon de s'effacer. Oiseaux sur les fils et sur le balcon, ils sont 100 et 1000 qui tous s'en iront. Ils verront une île, et sur l'île un mont, et tout près d'une île, dans les roseaux longs, enfants d'autres villes et d'autres prénoms. Feuille d'automne. Elle est partie comme elle d'or quand elle a vu l'oiseau d'accord pour s'en aller vers d'autres zones. Elle veut voir le fleuve jaune ou l'Amazone, ou la mer Rouge, ou bien encore une mer blanche, tout au nord. Sur dos du vent, sur son épaule elle a grimpé. Le vent la tord comme un chiffon. Ce n'est pas drôle. Ne tombe pas sur une tôle. Fais attention, le mur te frôle. Ne cherche pas mondes épaules. Tu perds le sud, tu perds le nord. L'herbe t'attend, ma feuille d'or. La chasse. C'est un renard qui a du flair, et son museau retient dans l'air la forte odeur de cage à poule. La pauvre poule roule en boule, et renard passe comme éclair. Le petit lièvre, lui, déboule, oreille en coquille de moule, et il entend le pas qui foule la bruyère. Le petit lièvre, lui, déboule. Il est sorti de son gruyère de 1000 trous dans la clairière. Hélas, s'approche et crie la foule. Le chien lâché s'en va en guerre. Automne du dimanche, il te faut conserver cet oiseau, sinon, qui le verra dans les lointains du monde? Sinon, qui le verra quand ce sera l'hiver? Le flocon de neige. Le flocon blanc s'en ira sur ta joue. Ce flocon blanc se marquera de la chaleur de tes deux joues. Tu as couru et il courra. Et maintenant, rouge en la terre, quand le soleil aura raison, il sera fleur, lui, le flocon. Comme un soleil, il sortira. Le petit skieur. Chut, chut. Il glisse mes deux skis sur la neige en emportant mon ombre. Et moi, je suis petit. Mais mon chalet, là-bas, je le vois si enfoui que je crois qu'il pourrait passer entre mes jambes.
es venu, printemps. Je te goûte à ma tartine. L'arbre à cidre accroche les papillons au passage dans les vergers. Écoute, écoute, un arbre chante, car un nid s'est caché dedans. Qui trouvera dans tout ce verre de Sophora, dans cette boule caressante, le bateau chaud que la tourmente jamais, jamais ne brisera? Qui trouvera? Mais laisse donc, enfant, tais-toi, pour une fois qu'un arbre chante. Campanule, petite campanule, peux-tu loger la libellule dans ta clochette renversée? Et toi, muguet du 1er mai, dont les brins blancs tintinabulent, peux-tu loger, pour la soirée, cœur de rosée et clair de lune? Où vas-tu dans le soir, petit page de lune, tout pareil à l'ivoire sous ta robe de brume? Où vas-tu dans le noir, petit page de lune? Je vous tends le miroir, les flots près de la dune. Il faut surprendre le hameau quand le dogue n'aboie plus, quand la pompe a trop chaud dans sa fraise de paille, quand le tonneau montre son nombril au bord des chemins, quand la fête est partie au village prochain, semant les confettis sur le crottin et les aigrettes dans les mares. Il faut surprendre le hameau à l'heure où la guêpe encense le gâteau. L'enfant sombre dans les pavots, la femme quitte son tricot, la mouche colle à flanc de confiture. La pêche. Hop, un poisson bleu. Et mon bouchon rouge descend vers le fond. C'est la vie qui bouge. Hop, un poisson rouge. Hop, un poisson d'or. Mon petit ruisseau est plein de trésors. Mais le poisson vert au bout de ma ligne volera aussi. Il m'a fait un signe. Je vois une bulle, et ça y est, ça mord. Pour sûr qu'à son retour, le vieux pêcheur du port n'en aura pas autant dans sa barque marine. Avant l'orage, de la brume bleue tombait des nids, les oiseaux volaient bas, cachant par instant d'un coup d'aile les collines.
Un arc-en-ciel est né dans les vapeurs. Cet arc-en-ciel, je le porterai jusqu'au seuil de ma mère pour embellir sa porte. Je le porterai jusqu'au jardin de grand-mère pour qu'il y soit tonnelle. Je le porterai chez le forgeron pour qu'il en fasse un grand cheval. Je le porterai comme un pont de l'Asie à l'Europe et d'Europe en Amérique, en passant par l'Afrique et l'Océanie. Je le porterai comme un jeu de croquet sous lequel rouleront les soleils, les planètes. Je ferai tant qu'il sera le tunnel, un tunnel pour le train d'un monde merveilleux. Petit train va à la mine, car son ventre crie famine. Il faut dans son ventre rond des pelletées de charbon. Petit train va jusqu'en Chine, la vapeur au loin chemine, disparaît à l'horizon, roulent toujours les wagons. Dans les wagons, l'on devine le chapeau de Célestine et les nattes de Delphine, et aussi mon bonnet rond. Car je vais voir mes cousines. Oui, Colette et puis Claudine, la gentille et la coquine, et tous mes cousins bretons. À la gare, sous la bruine, ils attendent comme un cygne, un panache, un tourbillon. Les wagons et la machine et les wagons et la machine et les wagons et la machine et les wagons, les wagons et la machine. N'aie pas peur, dit la vague à l'enfant. Je suis bien fatiguée. Je viens de loin, d'un autre bout de l'océan. Je n'ai pas peur, répondit l'enfant. Tu m'apportes des messages, des coquillages d'autres rivages et d'autres temps. La vague se fit plate et de mousse. L'enfant crut qu'on était à ses trousses, doigts de pied chatouillés. Bien vite il s'en alla. Alors la vague se retira et vers la jetée s'en alla triste avec toute sa troupe. Les vagues de là-bas, celles du loin, vagues qui broutent, les grands champs d'algues viennent toutes, là où l'enfant marque ses pas. Il y a tant d'étoiles, mon petit, dans le ciel de l'été, dans le ciel plein de vie, que si tes mains levées en cachaient quelques-unes, il y aurait encore des rayons et des lunes, et des soleils qui paraissent petits pour tous les yeux, les tiens aussi, pour tous les yeux ouverts la nuit. Il y a tant d'étoiles, mon petit, que tu ne peux les mettre toutes, ni dans un nid, ni dans un puits, ni même un lac, ni même un gouffre. Et toujours dans le noir rayon d'astres frémis, il vient de haut, par longues routes,
et jusqu'à toi, mon tout petit. La chanson de la fée Mélusine. C'est la fée Mélusine, la fée Mélusine, celle qui vous transforme en carrosse, en melon. Un melon en carrosse et peau de satinette disparaît dans un souffle et n'est plus qu'un flocon.